Añí August maicor 15 tarík Bangladecor modde foran basaibálla aiccí de. Toi ki buli hoitó sailé, añí Bangladecor sorkarore ekkán request goittó sair de, ki buli hoilé, añára Bormat zaiyum goi, mani Bormat zai, añára zodi dec cánti óile Bormat zaiyum ki, añára cúndor gorí añára gór bari asé, añára zaga modde añára zaiyum goi. Toi añára de asé, de asé de kiyólla hoilé, Bormat modde táki no farir, Mog bagi ókkole zalar, militari ókkole zalar, góttu dahai dahai loi zeri zulum gorer, ar maa boine táki no der. E ocánti zala fore bata di no fari, añára Bangladecor modde aiccí, Bangladecor sorkarore hotá mati de hona hoilé, e bisar gán añára sai, añára Bormat wafes zaiyum goi. Dec asé, añárattú dec asé, añárattú zaga zobin asé, gór duar asé, lekin nizor górot táki no fari. Añárare Mog bagi ókkole, militari ókkole decóttu bair gorí di félai, añárar maa baf bái boin ókkol mari félai. Añára Bangladecót aiccí, añárar decót añára zaiyum goi. Duniyaye Bangladecor modot, Bangladecor sar loiyóre añárar decgán añárare wafes di félo, decgán cánti óile zaiyum goi. Añárare international community ttu, ICJ, International Court of Justice ttu, ar ICC, International Criminal Court, ar international community Bangladec sar, Bangladecor sar diyóre añárar decgán añárare wafes do. Zendilla Bangladecor hókumote hámica duniyar insán ókkol Bangladec loi hókumotor loi hotá hoté thaimor modde hámica Bangladece añárar sual ókkol tuli dóre, añárare modot goríbolla buli. Ziyán añára thank you Bangladecore, ar Bangladecor public ókkolore. Ar tará nize no háiyore añárare hána ókkol hábar, nize no táki añárare sar ókkol der, tará zaha modde añárare gór ókkol der. Yíanolla Bangladecor añára beci cúkuriya adai gorí. Lekin añárar decót añára zaiyum goi, zetú modde zai no fari, etú añára sar do. International community no mater, en thaimor modde honikka no mater, lekin mate de fala cúrbar Bangladecor hókumot ókkol. Ei 2024or September or modde e goli óriya Bangladece hámica duniyar insán ókkolore Rohingya community insaf dan gorí do, tará beci musibot halotor modde, tará decor modde tará táki no farer, tará sahara gán dibolla, tará Borma militari hókumotore Mog bagire pressure do. E mate de Bangladec hókumot, e Rohingya community lai. Ar Rohingya community yó Bangladecore thank you zana. Oi añára de asé Mog bagiye cáñçai, ek kinare nizagoi, nizai bade yar fore mari bekkín bec gorí dol de thaimor mazé dhum mari, dhum mari hodún hodún bái bondú ókkol, añárar maa baf ókkol fúrai giyé. Fúrai bade yar bade añára ki doijja, doijja báicci fañs sódi. Kiyólla Mog bagilla buli aikule fara na, ai na báicci. Te doijja sor mazé hodún maijje dhum, hodún gum musolman báiyain mori giyé, furi giyé, gór fúrai diba lage, bari fúrai diba lage, ar góror mazé goli no fari, górot goli no fari de. 7 mac foijjonto, 7 mac foijjonto górot goli no fari, yar bade Bangladecore kúla aiccí. Bangladecore kúla ainore, añára aijjó sára no fai, besaharar mazé. Tó besaharar mazé aijjó etún foijjonto, 100 din foijjonto añára ene roí giyé. Yar bade añárare onora decót ókkole añárare ki modot todot saáijjo tuáñra.